Siempre me dijo mi padre: ¿por qué te agrada lo inútil? Mira a Homero, que ni un mal dividendo ganó. Me convencía lo dicho y, dejando de lado las musas, yo intentaba escribir prosa corriente y vulgar, pero de suyo venía el ritmo a su metro preciso y era lo que iba a decir, verso medido y cabal. Sponte sua carmen numeros venievat adaptos, et quod temptavan dicere versus erat. Ovidio ha inspirado a escritores, pintores y músicos de todas las épocas. Es el poeta del amor, los mitos y la tristeza provocada por el destierro. Quienquiera que fuera aquel de los dioses, dio un rostro sublime a los hombres, y le ordenó ver el cielo y erguido hacia las estrellas levantar su semblante. Así, la que ahora había sido ruda y sin imagen, la tierra, se vistió de las desconocidas figuras de los hombres. Al principio ella permaneció callada, sin atreverse a hablarle, ella, una virgen, a un hombre, y si no hubiese estado atada se habría cubierto con las manos el rostro lleno de vergüenza. Luego, al marcharse, la roció con jugo de acónito, la hierba de Hécate. Ella, una araña, sigue soltando un hilo con el que, como antes, elabora sus telas. ¡Ayúdame, padre! Si los ríos tenéis algún poder, haz que, transformándose, desaparezca esta figura, por la que he sido demasiado amada. De todas maneras, Apolo la persigue y la sigue besando. Finalmente, Dafne se convierte en el árbol de laurel. Tienes decidido, a pesar de todo, irte y dejar a la desdichada Dido. Los vientos se llevarán tus velas y tu promesa. Tienes decidido, Eneas, desatar amarras a las naves y desatarte a ti mismo de tu compromiso. Y quieres buscar los reinos ítalos, que nadie sabe dónde están. Otra muerte está esperando, y otra Dido a la que engañar de nuevo. Otra palabra tienes que dar. Perdóname, Fabio, si esta es la última carta que te escribo, porque la muerte con sus pálidos dedos no deja de llamar a mi puerta, y cada vez es más difícil rechazarla. Se disfrazó de miradas extrañas, en una tierra de iletrados. Pero ahora, se ha quitado la ropa y no tengo excusas para escandalizarme. Me rodea envolviéndome en todo lo que me queda. Un poema y un error. Todos los versos que tengo son tuyos. Quédatelos, te lo suplico. Son tuyos para que los quemes, los acaricies, los sientas. Son tuyos para que los arrojes al mar, para que los aborrezcas. Si hay algo de cierto en las predicciones de los poetas, gracias a la fama yo viviré. Cum subitilius tristissima noctis imago, quami supremum tempus in urbe fuit,
cum repeto noctem qua tot mi cara reliqui labitur ex oculis, nunc quoque gutta meis.